It helps capture sound and it brings it right into his ears. So the more he dances, the more sound he captures, the better he can hear. Donc plus qu'il bouge sa tête, plus qu'il peut entendre. Donc en bougeant sa tête, ça lui aide à capturer encore plus de son. Les grands AC, c'est qu'est-ce qu'on appelle un effet des clochers. In English, we call them barn owls because we often find them in barns. Effet des clochers parce qu'ils ont écrit effrayant.